Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-ar ya-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq geuf-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf-ur khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan ghae aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr laer zmq-awr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 9 lafkhoer anr-eu garkawv mae. Tiqnan-aq, Yurdav tsawrjeuq deuq bawq-iq janrluf-eu aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ngae, yawr-euq lanrkhaeq laer kur-eu khoer-euq dawqpae Heqbyaer-euq sanqbof nae, Heqbyaer tsawrjeuq sanqbof nae Beqdeqsaqdar laer myanr-euq lan tiq lan jav-eu mae. Lan khoerlan-anr bae saeqghawv ngaq ghawv jav-eu mae. Saeqghawv khoer ngaq ghawv lafkhoer myavbaef baef-eu deuq maqaer, aqkuir aqlaf shir-euq deuq maqaer, ghawrmawr dzaer ngawr ni ghae-eu deuq maqaer, nargawr nar-eu ghawqmya jeq narluf-eu tsawrhaq maqaer, yufluf mae arlawq. Aqjeq gar mirnae yufluf nga laer ngeur nar, Beqdeqsaqdar laer kur-eu lan teulan-aq, tiqnan tiqpov tiqpov mqtav ghaqkhaer yafle yafle-aer ircuf lavnyae le-eu mae arlawq. Tiqnan tiqpov tiqpov mqtav ghaqkhaer yafle yafle-aer ircuf lavnyae le ngae, yawkawr ma-aer aqcawq-euq maeqhu nae ur-ir-awr nae ghofdov lar nya-eu khoerghaq taqler-eu mae arlawq. Aqgeu jeq narluf-eu maqkaq, aqgeu jeq pyeufluf-eu maqkaq, aqyawf narluf-eu nargawr aqgeu jeq narluf khawf ngeur-iq, tiqnan tiqpov mqtav ghaqkhaer lavnyae le ngae, lan khoerlan-anr ur-ir nya-eu khoerghaq jawrshar dovlar-eu mae, taqler-eu mae arlawq. Khoerlof-aer ghae-eu aryamq lafkhoer 38 khof byanni nargawr narkhawv laf-euq tiq ghaq khawf, saeqghawv khoerghawv-anr yufgar Sanqpaq Yeqsur mawr-euq mae arlawq. Aqcawq taqler taqler-aer ghofler khawf, aqyawf maqya ghofler-a arlawq. 38 khof byanni narkhawv laf-euq mae laer, aqgar yawzaq 5-anr hawnar mawrlar nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq mae arlawq. Nawr taqler mawf mir-a lor laer aernaeq-euq mae arlawq. Taqler mawf mir-a laer aer mae arlawq. Taqler mawf khawf maqghae nya nya laer. Tiqnan tiqpov mqtav ghaqkhaer lan teu lavnyae le ngae, ngar lan-anr bae ur-ir ma laer irluf khawf, ngar maqir keuv minav-aer aqcawq ngaq-euq maeqhu nae lan-anr ur-ir-awr ghofdov lar shaw-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Armyav pov-aer ir khawf ngar maqya ur keuv-ir-a laer, armyav nan-aer armyav jawr-aer bala armyav siq-aer armyav khof-aer ngar heulof janrluf khawf, ngaq-anr bae ur-ir-eu aryamq maqkeuv lar. Aqcawq maeqhu ur-ir-awr nae ghofdov lar shaw-eu mae laer aernaeq-euq mae arlawq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq hawgaq-euq mae. Tormar-iq laer aernaeq-a, nawr iqnan nymq-mr naqliq arlaf aryamq heu yamq lafkhoer nae nawq-euq yufyar teu laeq-ir-awr nae baf-awr of-ir-awq laer aernaeq mae arlawq. 38 khof byanni nar nar-aer saqsaq-aer yufluf-eu tsawrhaq heughaq Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq yufyar teu laeq-ir-awr baf-awr of-ir-awq laer aernaeq naeq-aer, ngar-aq narluf-eu tsawrhaq le, ngar-aq garma maqcan nya-eu tsawrhaq le, ngar-aq heulof-aer aqkuir aqlaf shir taq-awr yufluf-eu le, ngar heujeq narluf-eu le, heujeq narluf-eu le laer maqaer ni, tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr nawq-euq yufyar laeq-ir-awr nae baf-awr ghofler-awq aernaeq naeq-aer, tiqpov taef-aer aqyawf cawqtur-awr nae yufyar laeq-ir-awr nae ghofler-eu mae. Gaq-euq nyir deuq, sharnoeq hawsher nyir deuq, tsawrhaq heughaq-euq daefzir lafkhoer-aq, lan armyav pov nyaelar khawf aqyawf-euq gharduq tiqjawr-iq ur-ir-eu aqkaq maqya, tiqjawr-iq maqur keuv-ir nya. Aqyawf-euq maeqhu nae aqcawq ur-ir-awr taqler ghofler, aqyawf maeqhu nae aqcawq ur-ir-awr nae taq-awr ghofler mae arlawq. Aqyawf-euq gharduq-aq noeqtmq khar mqbar za. Awr laer, lawq heu lan ngar ya ur keuv-ir lawnmr-aq taqler taef-a laer noeqtmq-eu lafkhoer lof ghae-euq laer arkhof arlav lof myanr khawf maqya ur ya. Aqyawf maeqhu nae aqcawq ter ur-ir-awr nae ghofdov lar-eu mae arlawq. Khoerlof-aer shaq-eu zanq-eu noeqdui noeqdui-eu noeqtmq khar maqza-aer pyeufluf-eu lafkhoer yufluf-eu aryamq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrgar oedov-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrgar oedov-awr nae, nawr nawq-euq yufyar baf-awr, nawq-euq yufyar laeq-ir-awr baf-awr ghofler-awq laer aer-eu naeq-aer, tiqpov taef-aer ngar-aq heujeq narluf le heujeq narluf le laer maqjanr nya nya laer maqgheu tur naeqlaf gar laer maqngaeq khof maqtmr khof ler ni, tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur nae dawq khoer ngaeqnaeq nya-aer, aqyawf-anr yawf maqnoeq maqbav-aer pyeuf-ir-euq lof-aer durni, yawkawr ma-aer cawqtur-awr yufyar laeq-ir-awr nae ghofler-eu gar yamawr mae. Arlawq, sharnoeq-awr sher nyir deuq, aqdui noeqtmq khar maqza khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui gharduq noeqtmq duq pyeuf mae. Aqmeq. Tsawrhaq teughaq 70,000 khof byanni shaqkhawv laf-euq khawf, noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir mya laer noeqjir-awr nae, aqgar shir ghawq shir ma laer yufluf-eu khawf, aqyawf-euq gharduq yawmuiq jeq mrnaeq-eu Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrgar oekeuv-eu mae. Tiqghaq lof Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu aqduimaf jir noeqtmq khar maqpar za mya. Tiqjeq noeq ngae maqpar dov mya laer noeqdui noeqdui-eu aryamq keuvle ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf noeqkeuvle kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf noeqmawr ler kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.